bo kami phai sokphai nwng? Tini anu. 13 Simna Tomakari ADC kendroni bisingo klaijak Bharat Chaudhary Village Committee ni bisingo Sasia kami. Oro chwng tini kaisa chongmarini panda wngkha. Mo chongmarini pandani bisingtwi chini bubagrano bini hamjak, bono hamjagwi bini thansani marino borom rwui bini mokolni muktwi kwlaimano dophano mwthangnai hinwi poito chaui tini o amchaini 50 poribar tai 160 voter tini Tipra Mothao join khlaikha. Sudu join simiya, o parani maximum prai 90% chwng dabi khlai mano. Tabukni o jorabo borok buji mankha, bubagrano lama twngsa tongsio chini Tiprasano mwthang manani. Tai jatiyo, tai ancholik dol je sopam phaisidi, tai chini dophano tai mwthangwi maliya. Mo bubagrano mwkhang kwchwng khainani bagwi desh tai onyo desh no thangwi kok sanani, national tei international thangwi kok narwknani ekmatro bubagrano sombob, osombobno sombob khlainani bagwi tini borok oro phaikha. Ang o amchaini 13 Simna Tomakarini candidate wngwi ang borokno belai khe ani kha kuphur bai, kha hamjakma bai, Tiprasa, Tiprasa chini bosong, o bosongrokno ang kha bai khuk bai khe hamjagwi borok jotodin porjonto bubagrani choba tongsak, bubagra bai thansa khai choba khai thana bagwi swmai tangmano ang borom rwui borokno belai belai kheno hambai rwo. Bo bo party ni join khaikha tini? Bo bo party oro maximum na IPFT. 189 wngwi thangkha na? Basbari o, Basbari o. Hwnkhe borok maximum IPFT no tongmani, 2018 o cholo paltai ni dolo no tongmani, tabuk khai jotono borok hwnkha cholo ultai, borokno taklai ultogwi rigra nakho. Amtwi rok swmai tanglai no borok twrwk twrwk kamini joto okra chakra, sikito osikito joto tongnai rok, dukandar theke suru khai satro jotono thansa khai o jaga phai sokpaikha. Ontoto rajyo sorkar bo 3 bosoro je tatal kok saui chini borokno phemlokmani, mo phemlokmano upojukto jobab rwna bagwi borok tini oro chini bana o bubagrano borom rwna bagwi phaibaikha, boni bagwi borokno belai kheno hambai. Thank you.